warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meutanyong lé ureuëng, meusti teungku Rajab buleuen Allah, Syakban teupo buleuen, Dzulkaidah teupo buleuen, Muharram teupo buleuen, Safar teupo buleuen, Rabiul Awal teupo buleuen, peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagée geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lagée. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Sapiah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lakawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na keulebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada keulebihan. Keulebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata bunoe tatanyong ladôm di ureuëng Aceh, tatanyong nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang gaya-gaya jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureuëng Aceh nyoe galak that bubleue-bubleue bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab, satu. Ahad itu wahid. Wahid, satu. Entée keunong bak ureuëng Aceh kon Ahad kheun, Aleuhat. Pane Aleuhat? Mungkin ureuëng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah Aleuh. Isnani, isnain, dua. Entée trok bak ureuëng Aceh, seulanyang. Ya, that meupli. Taboh nan ureuëng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teutrok bak ureuëng Aceh, Maé. Teuta-teuta lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutrok bak ureuëng Aceh, Italib. Meupli bahasa. Nyan, jauh that bahasa meupli. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh, nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo i abah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Eunteuk nan ureuëng droe teuh ka hana rhoh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Ra, jim, ba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meunyoe lé ureuëng peue mandum meurumpok rahmat teungku. Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab, buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureuëng nyang tem lakée amphon. Contoh lôn peugah nyoe Taubat. Taubat sidroe ureuëng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong geuhnyan, meusti lagée nyoe na lorong keudeh. Toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureuëng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureuëng nyan keuneuk maté geuh, teungoh sakratul maut. Rot that na deungoe geuh. Ureuëng laén ka abéh jak-jak, na sidroe ureuëng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan, nan ureuëng Majusi nyan Simun. Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Geubeudôh Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureuëng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureuëng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhée macam seubab nyang na bak ureuëng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhée macam nyan, cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureuëng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sabab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureuëng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureuëng Islam lagée nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lét donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilée. Rata ureuëng peugah, "Donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarat donya, donya akan tinggai." Tapi di ureuëng peugah pih nyan karat. Teubayang ureuëng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureuëng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureuëng lalée geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureuëng gasien, "Peue takarat that rumoh raya-raya nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bukula jeuet taculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô geukheun lé ureuëng gasien, "Peue tabloe moto barô, óh teumaté mandum tinggai." Jadi peue cit tabloe, itangén nak jidalem lam kubu. Jadi teubayang geutanyoe hanya ureuëng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureuëng gasien hana ipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureuëng gasien teuh mugreb lalée ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalée taloe jalan geumeukat boh rambot, lalée taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureuëng gasien lalée ngon donya, ureuëng kaya pih lalée ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Nyang keudua, ureuëng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akai tanyong lam kubu meunoe-meunoe, hareuta pulan, sabe ceurita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugét persiapan keu maté. Meunyoe sangkira ureuëng peugét persiapan keu maté, dub na jai maté watée tsunami ureuëng, itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalée teuh ureuëng geutanyoe lalong lam ibadat, peugét persiapan keu maté, tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureuëng Islam lupa pada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhèe Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureuëng Islam pakon jipeugah keu kamoe, "Hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan." Tatanyong bak awaknyan, "Nyang toh Tuhan cit?" Tatanyong bak umat Islam. Jipeugah lé awaknyan, "Tuhan kamoe hana berbentuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe." Tapi ternyata umat Islam buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhèe macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan jipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP kah keudeh jak woe ju malée. Nyan tutoe ureuëng Majusi. Geukheun lé Hasan, "Hai, meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kaseumah apui, padum thon ka kaseumah apui?" "70 thon, Hasan." "Kah 70 thon kaseumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh." Lom geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kubrôh. Akli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom, laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan kujeuet droe. Peuthat droe keu 70 thon ka kuseumah apui. Geuteubiet geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peue taseuôt, jadeh kutamong raka, saban keu ngon kah. Rupanya ikheun lé Simun nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tahôi ureuëng-ureuëng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah singoh." Ya. Watée maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan. Di Hasan Basri teukeujeuet geubai peugah, "Kutem tamong Islam," geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Kuhom geuh ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, alheuh nyan geuseumbahyang, geucok geukulôb lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jiteungeut Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut geuh, ingat geuh nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe keu hana kutu'oh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe kuteungoh buhuk, kutulông ureuëng buhuk lom. Meudroe keu hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Hei Mun, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyoe pat surat jaminan nyoe mantong tajok pulang keudeh. Geuramah laju lé Hasan Basri. Brok teukeujot keuh, ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api. Dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia." Ka neupeuamphon lé Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah? Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah, Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, jim jurbul abdi. Nyang keulhée, Rajab bunoe rajim ba. Ba nyan birrun, kebaikan. Buleuen Rajab, buleuen geuplée kebaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kebaikan nyan teutumpah kepada geutanyoe banmandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Cit tanyong bak ureuëng pakon Isra Mi'raj, teuntée jawaban sama-sama ka tamaklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Cit tanyong bak ureuëng lom, keupeue jak cok sembahyang harus Nabi beurangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe menandakan bahwa leubeh ibadah sembahyang ngon ibadah nyang laén. Sembahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureuëng inong. Ureuëng inong jeuet tinggai. Contoh lôn meupeugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, i Bireuen saboh, i Siwa RBT, jak i Bireuen jak paké keudeh. Dak meudeh nyang pat iduek seumawai saboh, di Bireuen saboh, keupeue jak Siwa RBT keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku berempat, na lôn cok abang, na kamoe cok abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beuseb alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet, teutab lôn taleuek lhée teuma dum." Peuet ban peuet peurumoh nyoe teukhém-khém bak ureuëng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakée idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyong, "Adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beuseb tapi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat?" Geujaweueb lé inong nyang geuphon, "Ilôn cok abang 17 rakaat siuroe simalam." Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cok abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhée jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntée seulamat teutat, lhée teuk paih, meunyoe salah awaknyan gata lhée cit peulantak. Oh, mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat? Ci jaweueb, hana ci tiru-tiru ata gob, beuseb alasan. Jijaweueb lé inong keudua, "Lah 15 mantong." "Mapeue sa 15, peue alasan?" Jijaweueb, "Meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat?" Berarti uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang. Bali 17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon. Tapi kalau teuntée jih, dua boh tu ke. Tanyong bak inong nyang keulhée, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Geujaweueb lé inong nyang keulhée, "Ilôn cut abang 11 dah." "Peue alasan gata 11?" Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, "Meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asha dua rakaat. Mai 15 ka takoh peuet tinggai padum. Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11." Oh, sip alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Nyoe gata salah, ban lhèe awaknyan teutap mandum teuh, taleuek lhèe. Nyang gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, "Ilôn cut abang saboh dah." Nyan lam gura lom. Gob na geudak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "I kamoe cut abang asai kameu'en Facebook, apa ikheun hashtag, whisper." Ka toe ngon nyan meusaboh rakaat, lanjut seumayang, dak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan kamoe, hanjeuet seumayang. Ban peue seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Han ék dong duek seumayang. Han ék duek, éh meugeuniring. Han ék meugeuniring teungku meulinteung. Han ék meulinteung teungku, hana mungken han ék meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Han ék tabeuet lé jaroe teungku isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurayeuk. Allahu Akbar, teusujud, pet beuteuga. Tapi bèk teungeut. Teungeut bateue seumayang. Nyan kalon, han ék lé ngon mata teungku, mata-mata, han ék lé ngon até. Han ék lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keujeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe, neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keuleubehan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsong meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beureuselang meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weuh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Seubab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureueng paleng tari, cukup lagak. I Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Nyang lé ureueng na teungku ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk tatiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru teungku Nabi teuh meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Si peurumoh teuh putéh, teuh, "Oh, dek putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh itam, teuh, "Oh, dek kléng, oh." Mai geuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet bak sikléng nyoe lé. Watèe uroe peugah kléng, watèe malam sikléng nyoe nafah han jipeuleueh. Hai maksud jih han jipeuleueh nafah, geuyue peugöt kupi, geuyue peuduek Indomie, geuyue peugöt buah meunan lôn muphom. Hai droeneuh muphom laén nyan hai teubiet. Mu Meu-ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulée lé Aisyah. Ya, neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagée-lagée meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu beu, rab isambui muka geuh. Preuek teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Dak meudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon harta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watée geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP bak jaroe, u, sagoe nyoe, u, sagoe nyoe, u, sagoe nyoe, u, sagoe nyoe. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, hana peue eu lé, ka teupeu ilong kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, meuiba-plueng-ba-plueng. Mupok lemari, teuti HP han lheueh lam jaroe. Nyi ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukah sadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit tolong jelaskan. Hana peureulée jelaskan, saya jelaskan. Tadeungoe lé, hana kudeungoe lé. Tadeungoe lé, hana kudeungoe, hana kudeungoe. Di peurumoh geutanyoe. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhée uroe, watée ka lhée uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seunuek ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh joh, lheueh sinujoh joh keubeuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureuëng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana kateupeue, uroe meulinggai nyoe lôn paih kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nombor HP abang keuh katelepon sigoe abang pulan nyang i kuliah ni. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh?" "Oh na." Kapeugah aju katelepon, kapeugah haba cut ka geutinggai geutanyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe pacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah woe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP uroe nyan abang, nyan adek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut keu ka lapan ka uroe nyoe? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana tadeungoe. Keu teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalang neuheun. Yuem HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit 1 juta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat sadum yuem ngon yuem HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe watée peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe mupake. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langét bak bumoe, adak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itho lé bumoe, "Ada apa, angin?" Pahala di langét begini bom. Saban lagèe aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meureumpok ngon ni, "Halo, Bram." Cok jih, "Ya, Bro." Mang Bram Brum ka bandua bulu ni. Göt lam ujeuen bulu ilang droe. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itu bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong lé bumoe peue ata mulia kah, sabab lôn watèe kah miyueb, itu nyang pertama. Nyang kedua, bintang na bak lôn berkedap-kedip, dan malam berhamburan bina bintang, meuribèe bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Buleuen peungeuh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhèe bak lôn na mata uroe. Jibleuen mata uroe lam lôn kiek bumoe peungeuh. Bak kah peue na? Nyang na si awak teut panyöt tem. Brat ikara iteut lam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupah pih, hayeue that leubeh that lôn. Tanyong, peue ata leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayèe rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureueng jak keumawé ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureueng jak keumawé meusidroe pih geuyue u langét. Mupalak di langét. Oh, hai bumoe, kreueh keu jumoh keuh. Oh, bumoe, dak kreueh pih jumoh droe. Thon langét bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Thon langét, bak lôn dum malaikat. Ithon bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, pih keunoe bak sagoe Ka'bah, meuthok-thok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah dum. Oh, gawat lah ka. Meumudawa teuh, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir, langét beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue ata, Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugöt, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn, bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langét. Meuhana teupat peugah. Saban lagèe ureueng mupake toe-toe rumoh. Sidroe ureueng inong peugawée neugri, rumoh blah radeh ureueng rumoh biasa, ureueng biasa. Keubeutulan ibu peugawée neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe Honda barô. Ibu peugawée neugri meugeuék Honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watèe keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Sabab hana geutu'oh Honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. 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 Ka tikhan uroe geumeurunoe Honda, le tididin, le su klakson. Ureueng rumoh blah rot nan, gobnyan aneuk geusakét. Watèe aneuk geusakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang keuieng. "Hai, bu peugawée neugri, bèk neujak teugang klakson ka siuroe, ilôn aneuk miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawée neugri geupeudong Honda, geutumpang keuieng, sama-sama tumpang keuieng. Ah, Honda, Honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urosan droeneuh? Geuseuôt lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri, "Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keu droe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn?" Dang deh itamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuk-aneuk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa teuh. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawée neugri. Ilôn na dumpeue ata droe ku adak meulagèe-lagèe nyoe nyoe. Ilôn Honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureueng inong blah rot deh nyang kon peugawée neugri, "Ikah peugawée neugri nyan ka pakèk. Malèe keu ngon lôn, lôn adak kon peugawée negeri, ka eu rumoh lôn, TV Sony, tape Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor, kolor Sony semua. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blaih ranoe nyang ka pegawai negeri. Hai, ikah barang kapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah. Geujaweueb lé pegawai negeri, peue ata nyang gohlom na ilôn? Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah? Di ibu pegawai negeri geupeudong honda-honda lam bak pisang dia klik. Geupeugah, "Ya Allah, Tuhanku, jih na lakoe ilôn hana apa kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meutiklik di langét teungku, ubé raya tiklik langét, di mo langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, tantang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, teuma teuret, teuma ngon jih lom." Apa nare watée ka Romeo? Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloh sagai Muhammad keunoe, bék malée that lôn. Buka seungab baju keudè. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom lôn meujanji. Ka jeuet neupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keulebihan. Man janji Allah teungku jeuet tapatéh. Janji ngon manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, teujoh péng, demi péng. Asai kamoe ceukat keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureueng Aceh janji ureueng Aceh uroe nyoe saban lagée janji ureueng lam laôt keuneuk ilham. Ureueng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam geurubum, geurubam geurubum keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureueng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, neubi peuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusiyum sijih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudôh, ujeuen ka pirang, bot ka tinang. Peue geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sie tayang ka tuwoe." Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo. Dudoe ka toe ngon binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi, saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi, saboh manok." Meunan trok bak binéh panté, geureubong geugrôp u darat, geuikat bot-bot, geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi lé." Idéh nyang lengan geuh lam laôt bunoe saboh keubeue goe, pane nam nyang hana teupeungeut Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tameusulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta teungku beurangkaban ni meungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa?" Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe katem meungon ngon lôn, bujak teuk." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, tajak sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan, beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang ka meunyum deuk." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Nyang meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Teuh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, keumeujak binéh krueng, lôn keumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudumpeue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan. Geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhèe boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe hinoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Soe pajoh? Hana kutuho. Sigoe peugah lé, "Hana kutuho, bang peugah." Meunyoe hana katuho ka keuh, beujak. Ho tajak Isa, jak aju. Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watèe iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe jak." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayen lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udép lom." Blak, beudôh lagèe sot. Meutahe teuh aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue ata nyang luar biasa?" Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udép lom. Memang hayeue that-that Tuhan. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Sigoe peugah lé, "Hana kutuho, bang peugah." Meunyoe meuhan beujak. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot déh, jaloe pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot déh?" "Hom Isa, meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata ateueh ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot déh krueng, bleuet, blak ibleuet. Watèe jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batèe lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhèe. Timang beukah lhèe. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa beucongkée kée pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn. Jeuet Isa. Ya, leuloh. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubé raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bèk kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhèe teuh, lhèe boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka julak. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, barô tabagi lhèe teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuh, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai teuh aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, harta nyoe bèk tabagi lhèe. Itanyong kiban cit tabagi dua teuh." Awak saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk, tabagi dua tu, dum na péng. Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih bagi, takeroyok dua-dua teuteupôh maté. Setuju rupanya peurampok nyoe. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon dibunoe. Nyang jak bloe makanan jih dirajak tingat ih. Peue pasai bagi lhée hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awaknyan dua harôh kupoh maté. Cara kupoh maté mudah that. Lheueh tabloe bu nyoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, iboh ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, bam, jipoh, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhée waba kirallah. Artinya, ban lhée maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutunyok nyan jikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah sapeue hana jiba. Nyoe biak hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langét, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi cit lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan yang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Alheuh nyan, tapeugét peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that kareuna malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn." "Siap ya Allah." Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua langsung bak Masjidil, peubuet Hamid. Haram. Masjidil Hamid atau meunyoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yoh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, sempat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah peungumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias syurga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena Burak cukup le lam syeuruga, geupeugah peungumuman cit, "Eh, Burak-Burak, na saboh Burak malam nyoe akan teupeugét keu kendaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meutah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan teuboh minyeuk wangi tu. Mai tanyong lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, man keupeue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Sicontoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, si teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah rumoh geutanyoe. Tapeugét rumoh abéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu nyang bloe racôn, racôn naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man meunyoe rumoh ureueng kaya, geuracôn naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan tatreh naleueng-naleueng. Alheuh nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Alheuh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wi, dang 2 jeuem dang tapreh. Itu nyang ru'uh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion, hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neueu, ureueng kaya watèe geuneuk woe linto aneuk geucèt bintéh rumoh. Teuma tanyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet. Triang bintéh, entée tacét rat dalam, teubiet cét u luwa. Tarugoe lah. Teuntée tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeugab koran. Ha, kan peunoh bak kama koran mandum. Meukan teuh malam linto ngon dara barô, seumalam beungoh hana teungeut lalée baca koran. Alah, peue cit peugah teuma. Bukan lé sapeue nyang peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, kai peungui peulamin. Tapi lam kama kai peungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka beuton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin, ya. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, kat wadoh, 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 ha, keuneuk cok supré, peungui ho laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumeu'ah tueng Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka teugrub-grub mandum, brung, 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 ka grub-grub burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulée bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jiatém hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng ba Muhammad." Tu'oh burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kah boh, han jiatém Muhammad ngon kah." Tu'oh sidroe teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh nan. Tu'oh burak saboh teuk, "Ah, ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, un, un, un. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril neuk cukéh burak nyan. "Eh, eh," dipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala geuh. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Pandai jaweueb lé burak. Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril. Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama aku bawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril. Geuteuka Jibril, "Ai, tugaih tarek nyawöng, kon tugaih lôn." Ada ka tugaih tarek. Sebab ka pengumuman. Oh, nyoe ka meuramah tu. Preh lah, hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe tanyong lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, bak lôn tarek nyawöng, ka tugaih, kon tugaih lôn, meutai tarek. Neujaweueb lé Allah Taala, ka peugah laju, jih laju keudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Bah jideungoe lé burak nyan meucukôp seunang teuh, "Eh, nyang serius, Bril! Eh, nyang serius, Bril!" Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riôh hari kah mantong riôh." Ka tu barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam, diteugon ngon ôk, jipeutrön poni bak bibi, diboh keu suma. Teuma diboh deungon bedak lewat lagak meuceulak mata, bajée barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulée ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi, psst. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. Jibril, aku sudah siap. Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh keundi, ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifat, ka, amai meunan kacok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneun, Mikail rot wie, burak iteungoh. Udah beurangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zamzam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril, neupeudong burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuk teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam, Jibril." "Oh, Jibril. Ada apa, Jibril?" "Muhammad, peurintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad meuhadab Allah." "Malam nyoe ajoe, Jibril?" "Nyo, Muhammad." "Siap, Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa, Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu. Silakan, Jibril." "Lakée meu'ah, Muhammad." Jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk i luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batée, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureuëng, han maté Teungku? Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bék lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Tiep malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam iteulaku. Operasi mata ureuëng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icari u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureuëng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureuëng bisa ipinah-pinah. Ureuëng-ureuëng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulée 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Ilôn kon nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureuëng inong icok ipeuduek bak ureuëng agam. Ureuëng agam ukeue ka mumé. Man cara segi mumé hana saban. Ureuëng inong mumé rak keue, ureuëng agam mumé rak rueng. Droe-droe teuh tidak ureuëng agam ka lagée ureuëng pakai ranseur jak u keudè. Bajée ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumé?" "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thon." Inoe macam-macam ka hai. Droeneuh barô nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayée hana neueu inoe. Tapula sibak bak kawét lhée macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhée macam. Sibak bak kayée. Bak rambot inoe na bak rambot tapula iteubiet boh rambot sikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na peunemuan lom sibak bak kayée nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusi bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambée, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam ié meunyoe kheun tanyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhée macam iteubiet sibak bak kayée. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayée 100 bak, berarti 300 bak bak kayée iteubiet. Sibak bak kayée lhée macam. Mungken nyoe ukeue akan canggih laju, enteuk tapula padé, syab tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai ba bak kuyun. Mungken. Bukai lé, ka nyan tanyoe peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, neuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zamzam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, eunteuk inong tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée inong tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya trép. Biasa meunyoe ka na iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tu lé iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet mandum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat nyoe teutamong dalam, biem picét, teubiet, teubiet. Teubiet tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watèe itamong seupôt iri até, blak itamong iri até. Ikheun lé khianat i likot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri até, "Ka pakat lom boh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat tang, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong seupôt iri até, lé Teungku han seunang udép teuh. Ureueng na seupôt iri até, gobnyan na seupôt iri até, geukalon teutangga, geu-eu ureueng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deumam. Rata peugah bak gob, peue hai ibloe teuma ci korupsi. I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, ibloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureueng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét geutanyong, "Peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri até cit jantongan jih. Geuteu'oh lé ureueng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka lumpah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova saboh nyang mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova, pak maté. I gob bloe moto, ka nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto, ka nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureueng dengki maté dipatok basa Aceh bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulèe peuneuk peuphèb gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, blak geutôb lagèe that dada. Geupeusôklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bèe-bèe wan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusôk pakaian syurga. Itanyoe kon, entah keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajèe jah. Meurumpok ngon gubernur, bajèe jah. Adak hana bajèe jah droe, sewa bajèe jah gob. Nak keudroe meurumpok gubernur. Entah tajak bak Jumat, na ureueng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong sôk bajèe Golkar. Bak beringin, ukeue ka watèe. Bahô sapat ngon takue teubiet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya lé dalam. Ka singèt, ka putéh takue keubeue. Mantong sôk bajèe nyan. Uroe Jumat, ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kunèng lagèe boh seutui. Ék ukèe geuitam. Misèe ka itreun siblah. I babah meurijah-rijah. I jakrong tetron ka iék bak lipat daun. Ya, gob-gob. Kaya kai kamat nyang meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateut aulia meudua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugarang, taeu kiban. I gob jamaah gob, awak Afghanistan watèe muprang ngon Amerika na lagi. Lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban ipakèk, bajèe panyang trok u gaki. I muprang han rhot surban. I muprang han teuhah bajèe. Itanyoe iteken teusuet roh ureueng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajèe dum ureueng. Ureueng inong ka sôk pakaian keutan, i gob neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dubna geubantu lé Allah. Watèe ijak Amerika, jikirém moto tank, jipot anoe, jibeudôh debu, badai debu. Gadôh moto tank lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tank. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tank, tum di maun. Awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kala, andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di masjid. Kita ureueng geusôk pakaian, teungku-teungku haji, bajèe haji mandum, tupi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusti keunong bajèe putéh, ban saboh masjid. Tabloe bajèe putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajèe putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajèe putéh, tabloe ju bajèe putéh panyang trok u gaki. Sôk bajèe putéh mandum, teuh sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureueng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci nyoe mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allah Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak ringin jeuet atô silop di watèe karfil aneuk reunyeun, aneuk reunyeun peurtama. Aneuk reunyeun keudua Apache mandum. Yang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk reunyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusti ureueng nyang na silop bak Apache tinggai geuh, "Eh, icu watèe lom." Tinggai geuh meunyoe icu Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi uroe nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até taseumayang. Akon tinggai teuh, icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Ta-eu teuk silop Swallow tinggai meuseujid meubaréh silop Swallow. Eunteuk tapeuriksa silop Swallow nyan uneun mandum-mandum, wie lé soe-soe. Subhanallah, umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo baru moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, i gobnyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureueng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong seutang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen, geupinah, geubeuet, geupeuduek ho laén. Peue kheun lé ureueng gasien? "Eh, sambang that! Sigoe ék mata tangen-tangen lom pinah." Nyan, akai ureueng gasien beumi lanya gob, nyan teunang até. Nyang mangat tabeuet itangen, pam, tapéh beumaté keuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureueng. Peulom bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, tajeuet bèk tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan nyang payah talakèe idin, keudeh phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat nyang keudua, keudeh ka u likot. Alèh nyan teuh taeu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah radeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah radeh cit bèe geutiek keu hai teungku. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Pat ikeue masjid, Muhammad." Geubeudôh Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukôp tari burak, sayeuep dari meuh, intan permata, zamrud, mutiara, cukôp gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jih mata. Geupaleng Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis?" "Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jijak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabé-sabé, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kendaraan nyan tajak ngon tapak mantong Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sah. "Ya Allah, ada apa lagi, Jibril?" Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. "Ék na neubi kendaraan nyoe dah, nak keunoe jaweueb nyoe." Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe tatam, kon tapi cit. Hana jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeudôh keunan bak burak. Neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrong migrop burak. 4 mètè cèn burak. Keubeudôh Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Nyang keuneuk ék di lôn nyan tho. Alah, hai burak lempang.